Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah. Yíantun sual óilde, Cíya ól ziín asé moille, hás gorí Cíyar bútore ziín Rafedi Cíya asé, ziín Iranor mazé Cíya ól asé, Erakor mazé Cíya ziín Rafedi asé, héndilla Suriyar mazé ziín Cíya Nusairi asé, Lubnanor mazé ziín Cíya Nusairi ól asé, e dóronor Cíya ziín asé ín moille. Toi ziínoré Etna Acoriya yó hoó za, Rafedare, ín moille. Toi hétararé rahmatullah alai hoó zaibo né, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hoó zaibo né, tarfor Allah tarare rahámot gorouk hoi dua gorá zaibo né, juab óilde no zaibo. Kiyá hoilé, etara Islamor dairattú hárej. Ziín niki Cíyar bútore Rafezi asé, iíno Nusairi asé de iíno. Nusairi hoódde iín ede ekebare Ali rodiyallahu anhure ila mane, Rob mane. Halas. Hinde ekebare nirkishtho Cíya ókkole yó, Cíyar bútore foijjonto Cíyaye tarare kafer hoó de ér bútore. Ze Cíya Nusairi yá Suriyar mazé asé, tarfore Lubnanot asé. Toi iín kuffar ól, bil ittefak. Hér for Rafezi ziín asé, ziínoré Esna Acoriya hoó za, toi etara yó kuffar ól. Iín hoçé faa za hoilé guñça dec. Ó Iranor mazé, Iran wagairar mazé asé etara. Toi ene kulle firka milailé Cíya ólor 22 foijjonto firka ó. Héçe dhoóñr dhoóñr duwá firka dóri dilam diya. Etara kafer ónor aimma óle, Ahle Sunna wal Jamaator, itarare kaferor fotowa diye, Islamor baire hoiye, itarare rahmatullah alai hoó no zaibo hoilo, inna lillahi fora no zaibo hoilo, kiyólla? En hoódde óile, ek nombor, Cíya Nusairiya ókkole te Alire ilah hoi félaiye. En tóile etara ek mottoma bair ói giyói. Halas, etara kafer beggúnor nozdik. Hér for aiyí Cíya Rafezi ziín Iranor mazé asé, morer. Toi ziíne Ahle Sunna wal Jamaatore házar házar kotol gorí félaiyé, iínor sombonde aiyí. Etara kiyólla kafer de hoilé, ek nomboror mazé etara Kuran zibá asé añárar, Kuran ibá hoóde taharif ói giyói. Kuran ibá Allaye zebábe Nobi sallallahu alaihi wasallamore nazil goijjé, hébábe no raké sáhaba kerame. En hoiyé. Te hén hoódde óile yían etara rakí de. Hén hoódde óile etara musolman táibo né, juab óile no táibo kiyá? Hén hoónor harone Kuranor uggúa ayator inkar ói zagói. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ayat ibár inkar ó. Hén tóile etara Kuranor inkar goijjé. Allaye hoódde añí hefazot goijjúm kiyamot aiyé, Kuran ibáre etara hoódde taharif ói giyói yala. Sáhaba keram ziíne zoma goijjé musolman no accíl. Hér fore zai dui nomboror mazé zedún sáhaba keram asé, Ali rodiyallahu anhu, Hasan Husen, etara tinzon baade. Hér fore ar hoggúa sáhabi, ziín niki Ali rodiyallahu anhu fúañra accíl, dui sair fañs zon, iín baade aró beggún kafer ói giyói. Héçe sobse boro kafer óilde etarar nozdik Abu Bokkor rodiyallahu anhu. Hér fore Umar rodiyallahu anhu. Hér fore Usman rodiyallahu anhu. Hér fore ar zedún sáhaba keram asé beggún kafer. Te hén tóile ar etarare gail de, etarare wajib de ki Cíya iínottú etarare gail don sáhaba keramore. Te hotá aiccé de, hádisor mazé aiccé de, "Man kaffara musliman faqad ba'a ahaduhuma." Ze niki ar hodún musolmanore gail dibo, kafer dhakibo, toi zetara dhake tara kafer ói zagói. Hé etebare zaiyóre Ahlus Sunna wal Jamaator nozdik bil ittefak Abu Bokkor, Umar etara asé de sóhi musolman, bolke Nobi sallallahu alaihi wasallame zibone tákile tarare jonnotor bocharot diyé de manúic. Toi héilla hodún maincóre tara kafer dhake. Ehóno dhake. Etarar kitabor mazé leikká ói giyói hotá iín. Etarar akidar mazé agura rogere sain. Te zetara sáhaba keramore kafer mone gore, te híte nize kafer. Hé etebare Cíya Esna Acoriya, Cíya Rafeza iín, Iran wagairar mazé asé de iín kafer ól. Hér fore zaiyóre Ma Aisha rodiyallahu anhar sombonde ziyán niki kissá, foila ail góthona, munafek ókkole zenar tuhumot dil. Allaye Kuranor mazé amottú ayatul ifk nazil goríyore híyan bora zahér goijjé. Etara ayat ín no mane. Guñça Kuranor fistá íba no mane. Hóde no, íba hóde éilla hóraf accíl maiyafua. E sahabi maiyafua Nobi sallamor bouwore e foijjonto ítara galali yián gore. Añárar uggúa maare. Nobi sallamor bou. Añárar ma. Otóco Kuran ayator mazé adá fistá foijjonto íba bora zahér goijjé. Toi, te guñça Kuranor fistá íba ítara inkar goillé de no, hóde ói. Te eno dile manúic musolman ne kafer? E bafe zaiyóre, hétarar akidar mazé abar, hétarattú ziín imam ól asé, Esna Acariya mani 12 imam. Imam hín Ali radiyallahu anhu, Hasan, Husain óite zaiyóre eriya. Ek nombor hóde ítara gaib zane. Dui nombor hóde ítarar bútore rububiyot asé. Rububiyot mani hétara sailé ziyán gorá fore yían gorí fare, toklik mani sristi gorí fare, en gorí fare, en gorí fare, Allaye zin gorí fare, ítara e gorí fare. Dui nombor akida. Te e duniya akida kufiri akida ín. Ín ki akida? Kufiri akida. Abu Jahilla tara uddá honikka sombonde éilla akida no raké. Te entire Abu Jahilla tarattún baro sokto kafer óilde Rafezi Ciya ín. Hér fore zaiyóre ítara, ítarattún hóbor fúzari. Ar ítara hóbor fúza gore. Hétara zin firol moribó, inor fúza goribó. Hér fore zaiyóre hétarattú imamor silsila íba aite aite Ayatullah Hámoni ítara, ine ítarar imam. Ítara bóle masum. Hétarattú zedún imam asé masum. Otóco añárar akidar mazé nobi ókkol bade ar honikka masum nai. Ar ítara yó bóle gaib zane. Hómainna ítara bóle gaib zane. Toi hómainna gaib zane, íte lorika zai ki no fare. Íte to bum ká foijje. Mora ká foijje, ítattú fiça hái. Toi ítara óilde eto foriskar kuffar óli. Edda óttu musolman dabi goribó maincé, onno fana awa maincé, ar edda óttu bútore bútore ítara kuffar ól. Erfor aiyí Umar radiyallahu anhure ze kotol goijjíl, ítar nam ki nam? Abu Lu'lu'atul Majusi. Toi híte kafer accíl, uggúa gulam, musolman no óiyo. Toi ek sahabir hañsé gulam accíl, híba loi híte góthona óiye, Umar radiyallahu anhure bisar diye, bisaror mazé ítattú mone no haçi, ar Umar radiyallahu anhure zaiyóre nuwasor mazé suri mariyóre mari félaiyé. Toi ehón hotá óiye de, ehón hotá óilde, hítare sáhaba keram abar hítare mari félaiyé. Toi fore zaiyóre ehón Iranor mazé ze sorkar asé, yíanor mazé Teheran ziyán asé, rajdháni yíanor mazé Abu Lu'lu'atul Majusir hóbor banaiyé. Dhoóñr zaga gíriyoré mazar banaiyé. Héçe Id mana fottí bosór ebbar ebbar ítara fuza goré. Keén hoi? Hóde ite hóde Abu Lu'lu'atul Majusi íbaye dhoóñr kafer haçi felaiyé. Kafer íba honnúa? Umar. Ó bazi ól, tuáñrar Umar, hétara nodí kafer. Tuáñra asé hóbor mazé aiyóre, inna lillah foror gaide beháiyar fuain. Suddir beháiya ól, becorom ól. Tuáñra hon musolman, tuáñrattú Islamor in jinis zana nai? Te ehón aiyí, hér fore zaiyóre, ítara ar ki goijjé? Ítara 300 hijirir mazé, onora 300 hijirir góthona só. 300 hijirir mazé zaiyóre Bahrainottún Abu Taher Al Kurmuti, Ciya ite, Rafezi Ciya ite, manúic loi beci gorí zai, armi loi, híte Bahrainor raza accíl e somot. Zaiyóre Kaba górot zai, zedún haji ól accíl híinoré ekebare haçi féli. Tarfore Hajar Aswattú háñri loi Bahrain loi aiccé. Te haçibar cót ki hoiyé? Iín hóde Sunni hoódde iín kafer musolman, Sunni hoódde iín ottór hóde dhoóñr kafer, ar iín haçi félo. Hé hoi tuwaf gorédde maçor mazé dóri dóri haçi félaiyé de. Musolman sorkar ekká durbol accíl e somot, Ciyar bol bol óilde e somot. Te Hajar Aswattú kúli loi giyé, hóde iín hóde Sunni ókkol kafer ókkole hóde íba cuma di no fare fán. Te loi zaiyóre Bahrainor mazé 22 bosór fán rakíl, 22 bosór fore fírai diya foijjé de na, fírai diyé de na. Ar uggúa razar sabor mazé aiyóre hári no fare ar. Toi iín hé kafer ól, tuáñra iínoré inna lillah foródde. Hér fore giya ziyán asé yían hone azad goijjé, yían sádin hone goijjé Iranoré? Sáhaba kerame. Hétolla Iranor mazé accíl de iín hon tará? Sáhaba keramor fuain, nati futiyain. Híin hoçé giyé ze Ciya dec óilo, kafer dec óilo? Juab, haçi félaiyé de. Azerbaijan, Iranor bazai uttor tókkene ehón Azerbaijan hoi dec asé. Azerbaijan Imam Ibne Maja rahimahullah taalar dec. Ei híyanor mazé uggwá manúic uiththíl, hoóñtte 900 hijrit, 1500 Angrezir mazé. Hítar nam Cáh Ismail As-Safawi. Híte raza óiye, híte Cíya ólor, híyan tó Azerbaijanottu híte góli, Iranor mazé zedún Sunni asé, 1 miliyón foijjonto Sunni Musolman haçi félaiye. Haçi féli dec híyan dohól gorí, ar ziín Sunni ahaiththa accíl, híinoré diyan corot lagaiye. Tuáñra ki entú híjorot goríba, zaibagói? Náki asé de Cíya ói zaibagói? Eén hoi bola zuri kessúre Cíya gorí félaiye, ar kessú táki. Ó Sunnire haçiyóre banai de dec híyan íte, e Cíya óle íne. Toi tarikor mazé Musolmanore e foijjonto, 1400 bosór giyói de e foijjonto, honó kafere edún Musolman no haçe, zedún Musolman Cíyaye haiththé. Ar haçi no faribó. E Cíya íne haiththé diya. Toi Cíya ól ín sobse boro ducmon Musolmanor. Toi hétolla Ibne Taimiya rahimahullah íbar kitabor mazé lekédde, hóde Yohúdi Kiristanottún baró sokto ducmon óiye de Musolmanor Cíya. E Rafizin, e Nusairi ókkol ín. Ó Nusairi óle Suriyar mazé ki goijjé só? Hé, 2011 óite Musolmanor haiththé, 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 yiánttu no. Ahmod Cára tará hédin nana dec ín amottu azad goilló de. Toi 5 miliyonor uore Musolman Sunni híjorot gorá bái, Europe country wagairar mazé, Turosko wagairat. 1 miliyon foijjonto Musolman haçi félle, tuai no far, gum gorí félle, cúdu añçi fadde ínor. Hone, Cíya Nusairi adde Iranor Cíya mili. Irane amottu ki goijjé, Afganistanottú Cíya loi giyé, Pakistanottú Cíya loi giyé, Indiattú Cíya loi giyé. Armi banai banai héçe zaiyóre Musolman Sunnire haiththé de. Hétara bútore bútore zomi zagói Musolmanore haçibólla. Kiyá Musolman, Sunni Musolman ziín asé, hétara nodi kafer, hétarare haçon na, hétarattú suwab. Ó zein na illa foror bekuf, toré haçon na, hétarattú suwab. Ek din faille toré yó haçibó. Hétolla hétararé ki gorá no zaibó? Inna illa fora no zaibó, rahmatullah alaihi hoó no zaibó, hétaralla honó dua gorá no zaibó. Hín Yohúdi adde Nasara baró bura Musolmanolla. Acá gorir buzonat aiccé buli. Wallahu taala a'lam.